Nos ta para akinan pa selebrá en bèrdat dies aña di MFA Noord, pero huntu ku esei tambe pa anunsiá ku e pensamentunan, e ideanan ku tabata tin tras di e vishon pa krea e MFAnan aki lo konosé un revivencia atrobe. Despues di dies aña ta importante pa tuma cualkier concepto cu ta existi y pone den e luz y claridad di un dia nobo y mira kico por wordo mehora. Y na momento cu a inicia e proceso pa construi e MFA a haci hustamente esey. A para keto, a reflexiona y den e cuadra ey tambe mi kier reconoce algun persona presente, naturalmente semper cu e peliger cu bo por lubida uno, pero mihor tuma e riesgo y keda sin menciona cu n'e momentonan aki mi kier a cuminsa cu pidi un fuerte aplauso pa señor Omar Harms cu tabata ta como un di e dirigentenan importante di e proceso aki. Tambe señora Ankie Vrolijk, un fuerte aplauso. Shamil Werleman, un fuerte aplauso. Y den e concepto di MFA, pa nos tabata importante pa cada MFA tin un manager y cu e manager aki ta apropiamente persona cu su raisnan ta bini for di Nort. Nos ta kere cu un MFA ta un cas pa e pueblo di Nort y esnan cu ta dirigi idealmente lo mester ta un persona cu conoce e cultura y e custumbernan di Nort y p'esey e tempo ey nos a nombra tambe señor Richard Tromp cu ta presente awe aki nanan.